Esto nunca debía hacerse público, pero después de lo que ocurrió en octubre pasado, ya no puedo guardarlo más. Si estás viendo esto, no confíes en nada de lo que escuches en el bosque. Me llamo Alex Carter. En otoño de 2022, decidí recorrer solo una sección remota del Sendero de los Apalaches. Solo yo, mi cámara y provisiones para una semana. Quería documentar la soledad, la belleza de lo desconectado. Pero para el tercer día, me di cuenta de que no estaba solo. La primera señal fue sutil. Mis raciones de comida, cortadas, no por animales. Los cortes eran demasiado limpios, y mi diario. Páginas arrancadas, reemplazadas con números garabateados. 14-7-19-5. Pensé que era una broma, quizá otro excursionista, pero no había huellas, ni voces, solo silencio. Para el quinto día, la niebla no se levantó. Mi GPS murió. Las señales del sendero desaparecieron, como si alguien hubiera reorganizado el bosque. Entonces lo escuché. Pasos. Siempre 20 pasos detrás de mí. Lentos, metódicos. Me daba la vuelta, solo árboles. Pero el aire olía a podredumbre húmeda, como si algo muerto hubiera rozado mi piel. Contrólate, Alex. Es el aislamiento, la falta de sueño. Pero esa noche, mi cámara captó algo. Ojos rojos, reflejando el fuego, flotando entre los árboles, observando. Día 7. Encontré la cabaña, madera podrida, sin señales de vida, excepto una huella de bota en el barro, de mi talla. Adentro había polaroids, docenas, excursionistas, campistas, todas fechadas hace décadas, todos mirando a la cámara, aterrorizados, y en un rincón, un diario. Los mismos números. 14-7-19-5. Letras. Mensaje. Entonces oí los susurros. No venían de afuera, de las paredes. Una voz de mujer suplicando, no dejes que te vea. Corrí, no tomé mi equipo, no miré atrás. Pero a mitad del sendero, lo vi. Un hombre, pálido, sin chaqueta, sin mochila, solo allí parado, sonriendo, y sus ojos no eran humanos. Los guardabosques me encontraron 2 días después, delirando, con hipotermia. Buscaron la zona, nada de cabañas, nada de diarios, ni huellas, solo árboles. Pero la semana pasada recibí una carta, sin remitente. Dentro, una Polaroid. Soy yo, durmiendo en mi tienda, fechada el 18 de octubre de 2022. La noche antes de ver la cabaña. Y en el reverso, 14-7-19-5. Siguen ahí afuera, observando, esperando. Y si caminas solo, ellos también lo harán.